Nah guru sakumpul keasikan berselawat, keasikan bermaulitan, keasikan membaca hadis ingat lawan Nabi, membaca fikih ingat lawan Nabi, baca Quran ingat lawan Nabi. Semuaan karena jembatan menuju kepada Allah Sayyidina Muhammad. Bahimat. Akhirnya sidin, akhirnya istighraq. Karam lawan Nabi. Karam lawan Nabi. Orang kalau sudah asik karam, kada keingatan lagi lawan yang lain, lawan Nabi aja keingatan. Gila lawan Nabi, asik lawan Nabi. Ya Allah, cocok aja pas ziarah ke Madinah. Guru sakumpul, Jasidin, aku Jasidin, ziarah ke Madinah, maka dicium oleh Nabi Muhammad lintuhutku, lututku. Lalu orang yang kada paham, kada percaya, bah dia harat guru kah, harat Nabi kah, jadi mencium lintuhut. Wah, inya kada paham, ngalih juga orang kada paham nih, ngalih juga. Ngaranin kada paham, dalam bahasa Perancis gagal paham. Ikam kada menjalani jalan itu, ikam kada menjalani, jadi kada tahu. Kada menjalani. Kenapa jadi Rasulullah jadi mencium lintuhut guru sakumpul? Karena guru sakumpul karamun Rasulullah. Kenapa jadi karam? Sidin karam karena panak lawan Nabi. Maka hilang perasaan sidin. Nang ada Sayyidul Wujud Habibuna Muhammad. Tidak ada lagi pandangan makrifat kecuali Habibuna Muhammad. Nang ada itu. Bukan guru sakumpul pada hakikatnya Sayyiduna Muhammad. Cuma rupanya rupa guru sakumpul, hakikatnya hakikatul Muhammadiyah. Sebagaimana si Sibli Sijin waktu karam istighraq on Rasulullah, sin berucap, wahai muridku, ishad anni Rasulullah, saksikan aku Rasulullah. Ujar si murid, wakana tilmiduhu sahiba kasfin. Si murid ini kasab fa'arafahu, mengenal ini guru karam istighraq on Rasulullah. Maka apa si murid? Asyhadu annaka Rasulullah, pian Rasulullah. Hakikatnya dalam pandangan tadi nah, dalam pandangan tadi nah. Jadi ini dicium lintuhut itu bukan lintuhut guru sakumpul, pada hakikatnya dasar lintuhut Rasulullah juga. Boleh kan mencium lintuhut seorang? Nah, tanganku cium seorang. Ampun, terserah kowe. Rasulullah melihat itu kadang lagi nang ada, kecuali aku juga al insanu sirri wa ana sirruhu. Itu rahasiaku dan aku rahasianya. Makanya disebut madharul atam guru madharul atam Rasulullah. Mun nang kada paham, nang kaya apa inya aja kada paham, lawan Nabi aja menganggap biasa-biasa. Menganggap Nabi aja biasa-biasa, orang bermaulid dipadakan macam-macam, nyatanya kadang ini aja kada kau mengamalkan yang itu, mundang kita mengamalkan behimat asik yang itu, merasa kita kerasaan sir Nabi itu ada. Ya kalau, nah ini begiring makom, begiring pemberian Tuhan. Mundang kada paham jangan berkesah, mundang kada paham jangan mencela-cela orang kada paham. Ya kah? Dan itu banyak para aulia-aulia yang kayak itu banyak yang kayak itu karena ini asik dengan Rasulullah, pahamnya kayak itu. Abul Abbas Al-Mursi berucap, "Law ghabar anni Rasulullah tarfata'ain ma'adat nafsi minal muslimin." Sin asik dengan Rasulullah, jikalau kata beliau aku sekejip mata aja kada melihat wujud Rasulullah, keluarlah aku daripada agama Islam, menjadi beliau. Ini asiknya dua Rasulullah. Orang asik tuh kayak apa? Ada kalau kisah Habib, nah si wali tuh mengelilingi rumah dikelilingi, dicium anunya. Rumahnya dicium. Kenapa jadi mencium rumah? Sekalinya rumah itu dicium, rumah itu mencium nah ampun rumah. Orang nang kada paham dikira mencium dinding rumah, padahal mencium hakikat nang di dalam rumah. Kalinya cinta.
Orang tuh cinta lawan bini. Wan bibinian cinta benar, cuma kada dapat. Tak dapat kerudungnya, mau dicium. Mun orang zahir, kenapa bungonya aja mencium kerudung? Ujarnya aku ada bungo, aku hakikatnya mencium nang ampun kerudung itu. Karena bau kerudung percis bau ketiaknya. Ini ngana perkara cinta. Perkara cinta. Kada kau perkara cinta ini di akal-akali. Ini guru sekumpul apa-apakah disambat macam-macam. Seorang ada menjalani. Bungo yang dipelihara. Han. Jelas Jakarta jelas lah. Nang dicium Nabi, ampun Nabi juga, paham lah. Makanya Nabi, guru kada bocap, nya mencium dia ini kada, nang dicium aku. Akunya tuh aku siapa? Aku Nur Sayyidina Muhammad. Jelaskah? Makanya ada salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tumiddu biha jismi min jismihi wa qalbi min qalbihi wa ruhi min ruhihi wa sirri min sirrihi wa ilmi min ilmihi wa amali min amalihi wa khuluqi min khuluqihi wa niyati min niyatihi. Dengan salawat itu jadilah jasadku nih, jasadnya Rasulullah. Ruhku ruh Rasulullah, hatiku hatinya Rasulullah. Kada ampun kita ini pinjaman aja. Nang ianya ampun Nabi barataan. Karena yang pertama-tama diulah Allah adalah nur Nabi Muhammad. Dalilnya qad ja'akum minallah nurun. Ada lagi Quran. Napa Quran berbunyi? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Nah, sebelum Allah Ta'ala menciptakan alam semesta, Allah Ta'ala menciptakan bahan bakunya dahulu. Hendak mau ulah alam pasti ada bahan bakunya. Aras bahan bakunya apa? Lauhil Mahfuz bahan bakunya apa? Dari apa Tuhan mau ulah? Lalu Tuhan berfirman, ketika hendak mengulah alam semesta, Allah Ta'ala bakal hendak, maka ya Tuhan yaqulu lahu kun fayakun. Kun itu fi'il amar. Di dalam kun itu ada domir mustatir wajib. Domir yang tersembunyi wajib di situ. Dalamnya anta. Asal kalimatnya kana yakunu kaunan fahuwa kainun wadaka makunun kun. Kun siapa kun itu? Jadilah engkau. Di dalam itu ada anta. Anta itu Sayyiduna Muhammad. Jadilah engkau wahai Muhammad. Jadilah engkau wahai nurnya Muhammad. Payakun huruf atap jawab kun. Maka jadilah sesuatu itu daripada kun itu, daripada anta. Jadi nang payakun itu ya kita, aras kursi termasuk kita. Ini payakun huwa di situ. Nang antanya itu yaitu Sayyiduna Muhammad, nur Sayyiduna Muhammad. Ini amun kada benahu kada mengerti na kayak ini. Kalau langsung pang kita toh mau ulah nang jurun malam Sabtu tadi guru mau ulah lempeng. Masa jadilah lempeng, pasti ada bahan bakunya. Napa dulu gelapung? Gelapung tuh yang gandum atau tepung. Amunnya pisang, munnya lempeng tuh kada begelapung, apa ngarannya? Dadar intalo. Lain pulang itu intal dari bapak gelapung juga. Iya kalau makanya sebutin aja Tuhan tuh mau ulah nang pertama diulah tuh anta habibuna Muhammad. Nur nang itu diulah Tuhan. Wa minhu tafarra'al wujudu khalaqan ba'da khalqin fi ma hadatsa wa ma. Dia tuh kalampayan dipadahakan ya kada dia dalilnya. Betahnya dia tuh kalampayan seorang bungo. Bapak dah aja ngaku aja bungo, tambok bungo, bodoh. Datang ke sini betakon non aku. Sini aku madahakan, hendak betakon apa? Hendak babine, hendak apa? Yo.
Datu kalampayan itu namahulwakan di Kalimantan di Batahlil. Sieun mah ambil lawan Syekh Saman Al-Madani. Sieun mah ambil juga guru-guru Sulaiman Qurdi, banyak mana guru sidin. Nang guru-guru sini mah ambil sampai ke Sayyidina Muhammad. Sana teh sampai ke Nabi 30 tahun Datu kalampayan mengaji di Mekah sampai mengajar di situ. Sampai pulang berisi ilmu 35 pan ilmu. Guru bangil, anak cucu Datu kalampayan 35 pan ilmu. Asy-Syaikh Al-Arif Billah Al-Haj Abdurrahman Siddiq sapat 35 pan ilmu menguasai. Anak cucu Datu kalampayan samuan Batahlil. Dan kada pernah memprotes orang kesana kemari. Kada pernah memprotes. Bahkan sini menganjurkan tahlil, menganjurkan salawat, menganjurkan acara-acara keagamaan kayak ini. Ya kalau 30 tahun di Mekah, itu tak tuh Mekah bahari. Asik-asiknya. Imbah wah ini hanya 5 tahun, 10 tahun mengerti hadis sedikit-sedikit aja. Sudah berataan dikapirakannya. Dipadakannya sasat, dipadakannya kafir, ikam non tambok. Gonggong kamu bodoh kamu. Ujar Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, man qalla ilmuhu kathura itraduh. Siapa nang bahasa dikit ilmunya banyak iktiratnya. Bilanya sedikit ilmu banyak toh menyalahkan orang. Jadi orang yang ketujuh menyalahkan orang, ketujuh memprotes orang, itu menunjukkan sedikit ilmunya. Tidak biasa nang ketujuh bapender nang pina menyalahkan orang tuh Fatihah. Baca Fatihah yang kada urus toh. Nang mengaras tuh nanjak bubuhan nang kada ilmu juga. Aku tuh belajar si Anu ya, belajar si Anu tapi lupa. Astaghfirullahaladzim min kulli jamin ajim la yakfiru junuba illa rabbal alamin. Astaghfirullah hal ajim min kulli jamin ajim. Ditagur ulah nang belajar ini menagur salah kaya. Astaghfirullah nang bojor min kulli dambin azim nang bojor la yaghfirut kada layak illa rabb kada robba rabbul nang bojor illa rabbul alamin. Wah jisian kanakan nih kam salah aku nang bujur aku tuh 7 guru ikam menyesaikong aja menprotes aku nang Tuhan yang ini lah sarik diprotes padahal 7 tuh bubungulan bertanya gurunya ditagur kada mau ditagur kada mau biar kekanakan menagur menyabujur. Ya Hayyu ya Qayyum. Orang ya Hayyu ya Qayyum bepe. Ya Hayyu ya Qayyum. La ilaha illa anta. Orang antanya anto. Timbul anto hendak ke Banjar ke Jawa. Disambat terus orang antanya anto. Ditagur sarik. Marah ditagur. Kamu tahu lah ya aku 30 guru kok. Sekalinya preman beratan. Preman yang kada tahu bang, menang preman yang alim banyak juga. Tetap. Kada kau ditagur. Bungo dipelihara. Mauk juga
Jadi tadi Bang. Nah kita ini mun kita kada paham jangan umpat bapender. Kalau kita kada paham jangan umpat bakesah. Jangan menyalahkan orang. Baik berdiam aja sudah rana ya. Kalau punya tak dakwah tak salahkan orang nang tahu. Ay, aku jadi umrah bimbe guru semalam kata dah aja. Umpamanya bimbe guru tak umrah tak imbe, no tu kerja umrah kalau tak kata dah aja anu reaksi jar biasa-biasa aja jar. Orang memimpikan kadang-kadang lain pemberian Tuhan sama-sama guring kayak itu nah. Kadang tahu pang perasaan nang mimpi, nang sekong kan terguring kayak itu nah. Nang sekong tenang aja, padahal di mimpi itu macam-macam Tuhan bari. Kadang padahal pang itu dalam perasaan di dalam Tuhan memberikan sesuatu tuh. Makan aja macam-macam perasaan, walaupun sama. Nang dimakan, sekong makan sop sama-sama perasaan lain-lain. Dia sekong nyaman bener perasaan sop nang ini nah. Nyamannya luar biasa. Aku makan nih kenapa? Nang sekong biasa aja. Kenapa aja? Kenapa kada nyaman? Sekalinya inya sariawan. Ada penyakit. Kada nang penyakit temu ulah kada nyaman. Nang ini kenapa jadi nyaman benar? Pertama penyakit kalian, yang kedua desa kelaparan. Kada kau disamakan makam orang. Nah kita ini kan nengaran merasakan barakat guru. Kita kada kau bakalahi, kita kada bakalahi pang. Hendak melawan buntung barang artinya membela akan itu nah, membela akan nah, iya kah? Membela akan barang artinya jangan menyalahkan sidin. Kita nih husnudzon dan kita tahu makam orang tuh kayak apa ya kan? Jadi kita makam tadi. Untung bener alhamdulillah kita baisi di Kalimantan ada orang diberikan Tuhan makam nang kayak itu. Nang jar guru bangnya memendiri guru sekumpul ikamnya nang ngajar nang di dalam hadis 100 tahun saikong. Ya guru sekumpul nang itu 100 tahun saikong guru. Dia nalai. Dan memang bujur. Tatumpuk lawan sieun makanya sakumpul tak kumpul. Rupa baik, jujur kada? Muha baik, suara baik. Napa lagi? Alimnya luar biasa. Quran hafal, hadis hafal banyak. Muridnya banyak. Bini sidin banyak. Cari cantik pulang. Tak kumpul pulang. Ini mana kada alim, muha kada bagus, suara kada bagus. Bini saya ikutan penyarikan pulang. Takkan garing di mamai bini garing. Ini sugih ayo kayak apa mana lengkap lengkap kayak apa ada lengkap jarang lengkap ada nambah rupa suaranya kada bagus ada yang suara bagus muhanya salah kadarnya ya kalau ada yang baik rupa suara kada sing duitan pulang susah aja bilang berhutang kopi aja di warung mau ngopi aja terus bon ketiap bon kesian aja bang juga besi bini pulang saikungannya pulang kasihan pada kau banyak kau bayar menceleng aja ditelepon bini kemana kamu aja nah bini juga SPM juga apa kalinya nang kata Jumal apa mengontrol juga hanya beri salam di binian lah telepon bunyi kada jadi kasihan haulnya pulang membanyaknya pada orang aku paksa kita baca karena bina macam-macam di YouTube aku lihat bina di Facebook bina macam-macam paksa dikisahkan juga supaya kita jangan berubah lawan perguruan jangan berubah lawan orang soleh kalau pindah ketulahan ini Rasulullah juga ini dia nubuhannya
bubuhannya itu ahli min ahli ketulahan juga, ahli kualat juga. Mama Nabi sambatnya masuk neraka, abah Nabi sambatnya ini nang kada bagus semua, ini sambatnya nih kada ada sama sekali nang bapak nang menyenangkan hati Nabi itu, seakan-akan pembujurnya, padahal yang itu menyakiti hati Nabi. Mun abah Hikam tuh disambat orang, abah Hikam ahli neraka, sare apa kada? Biar bujur juga abah tuh kada baik rupa, abah kada baik rupa, tapi amun disambat terus, Hikam kada baik, abah Hikam kada baik, ngak juga. Ini abah hubungannya, nah ya kan? Sahabat Nabi disambat nang kada bagus, nah kayak apa nih toh? Ya kalau sudahnya Nabi disambatnya juga sama aja ya, kada perlu karena kalau sirik ya bungonya orang bungulai kada menyembah Nabi pang bungulai. Orang memuliakan mengagungkan Nabi, orang merasakan Nabi Muhammad tuh rasa hidup aja. Jakanya Nabi Muhammad itu mati, ampih sudah bocap assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum itu kemana hitapnya? Berhadapan orangnya. Assalamualaikum ayuhan nabi. Ya kalau arti hidup Rasulullah itu. Assalamualaikum. Disalawati pun Allah sallallahu alaihi Muhammad. Punya mati bapak disalawati. Mati hidup, cuma lain wadah. Tapi tetap sidin bisa terjadi timbul ke dunia kemana disirikahan lagi. Cuma itu sudah rahasia Tuhan. Nang orang-orang aja dijumpai sidin. Siapa nang kuat besar bisa dapat awan Nabi Muhammad. Nah itu adanya nang Nabi dipadahkan orang biasa. Nabi dipadahkan orang biasa. Han, memadahkan Nabi orang biasa. Jangan dimuriti, jangan dimuritan lagi. Orang bertahlil pulang disalahkan. Mana dalilnya tahlil? Ada dalilnya fa'lam annahu la ilaha illallah. Tahlil itu la ilaha illallah. Tahlil itu la halala yuhallilu tahlilan. Nangapa kan tahlil? Tahlil itu la ilaha illallah. Ujar Tuhan di Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Astaghfir li dzambika walil mu'min wal mu'minat. La ilaha illallah itu tahlil. Masa ada boleh orang bertahlil? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Siapa yang mengucap la ilaha illallah diampuni Tuhan dosa. Orang mau ucap la ilaha illallah di akhir umur maka matinya kalamnya kena masuk surga. Ini kita bertahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mati blaguk mati. Dakhala jannah kecuali mun mengucap itu lain. Ini tahlil kada boleh. Tapi konferensi ketujuh diskusi. Waktu meninggal mau ucapin kada karuan. Kada perlu bersalawatan, kada perlu bertahlilan takut mati. Nah aja malaikat, nah. Akal dipikir, utak berpikir. Utak berpikir, disuruh akal disuruh berpikir. Betahlil, dilarang betahlil. Kada boleh ya betahlil. Mentahlilakan orang mati. Nah, orang mati kada boleh ditahlili. Ya pabar. Supaya ia selamat. Supaya orang mati dengan tahlil itu Tuhan ampuni dosanya berkat tahlil. Ya Allah, disambat tahlil, disambat la ilaha illallah supaya Tuhan mengampuni berkat menyambatnya itu. Salawat dibaca supaya Tuhan sayang.
Kan tujuan kita bertahlil, bersalawat itu kan supaya disayangi Tuhan dengan cara menyebut-nyebut kemuliaan itu nah. Kemuliaan kalam Tuhan la ilaha illallah, kemuliaan Nabi Muhammad itu, kemuliaan Nabi Muhammad itu nah. Artinya ampun Tuhan juga supaya kita nih diampuni Tuhan menyebut kasihnya minta tak. Jangan kita membuka Facebook, hati-hati jom kada paham. Jadi kita mesti diitihi bujur-bujur. Bila pindah menyalahkan, sudah menyalahkan, jangan diompati. Ini orang kada paham nih. Bagus kita bubuhan kita ini behimat. Kita ini kada hendak menyalahkan orang. Tahalang kata bujur, jangan menyalahkan orang. Lana amalna walakum a'malakum. Gawe ni kami gitu. Cuma orang menyalahkan kita terus, kita bela diri dengan apa ya argumentasi. Masing-masing ada dalil kan apa jadi? Itu yakin punya kamu. Ayo, kalau kamu yakin punya kamu, silakan pakai. Kami punya kami pakai. Kamu jangan gaduhi saya jangan gaduhi kamu. Neng kono neng kene, merono merene. Ojo sana ojo sini. Piye kabare? Apa? Teko kemana-mana. Orang aja yang disalahkan. Teko apa iku? Orang gelem. Bujur aja kah? Allahu Akbar. Modar kabeh. Umur dibawa menyalahkan orang aja. Umur mun ditakuni kayak apa umur rekam karena sebelum seseorang itu menjalani jembatan Shiratal Mustaqim 4 pertanyaan. Ya kalau diantaranya kemana umur digunakan. Jadi ujian yang bebuhan jin nang itu. Umur saya gunakan untuk memprotes orang aja. Ujar malaikat bongol ya kami ini. Mana utak bongol di mamai orang. Bulik salah jawab. Lalu apa jar bubuhannya? Tamplah. Maaf. Jadi malaikat tidak ada maaf bagimu. Wah.